Кырдьык, киһи эрэ хайгыах уонна сылдьыах уһуйаана, киэҥэ, сылааһа, сырдыга. 2013 сылга киирбит саҥа дьиэҕэ түөрт бөлөҕүнэн биир хоноҕо сылдьар. Уһун өрөбүллэрин кэнниттэн кэлэн баран оҕолор наһаа да үчүгэй дьыссааппыт, аҕынныбыт аҕай диэччилэр бааллар. Биһи оҕолорбут бу бары өттүтүнэн сайдалларын курдук робототехника даҕаны көрүҥнэрин, остуол даҕаны, өй оонньуута даҕаны бары өттүтүнэн оҕолорбутун сайыннарабыт. Үчүгэй дьыссаакка олус бэркэ оонньуубут, оһоҕоттон ойут хомустардан ылабыт. Хомус тыаһа манна 1987 сылтан уһуйаан иһинэн музей тэриллиэҕиттэн дьүрүһүйэр. Билигин музейга сүүстэн тахса хомус арааһа мунньуллубут. Манна ханыылаан уон сыллааҕыта оҕо оонньуурун музейын тэрийбиттэр. Уһуйаан бэйэтин куукулатын дьон бэлэҕин холбоон музейга барыта 125 куукула баар. Бу куукула оҕо аҕатыгар тапталын кэрэһэлиир. Ол курдук, бу 125 куукулаттан саамай аҕа саастаахтара кини буолар 74 саастаах. Бу куукуланы үс сыллааҕыта музейга Чычымахтан төрүттээх Анна Ивановна Васильева Ытык Күөл олохтооҕо бэлэхтээбит. Киниэхэ 1946 сыллаахха маҥнайгы кылааһы бүтэрбитигэр аҕата маҕаһыынтан анаан атыылаһан биэрбит. Бата-бытахайынан ити конструктированиейын курдугунан онно бары бардылар. Дети неба диэн ааттыыбыт дии. Өссө билин онтукайдарыттан да тэйэн эрэр кудуттар. Бары сотовайга баран эрэллэр, компьютерга, ютубка. Ол да иһин Анна Николаевна кыыс оҕо куукуланан оонньуохтаах диэн хоһоон айбыт. Ону уһуйаан уолаттара үөрэтэн, кыргыттарыгар туһаайан аахпыттар. Оччо кыргытта куукуланан хайыахтары оонньуу сатыыллар. Уол оҕо эппитин кэннэ. Чэ ити курдук, бу оҕолорго киһи ханнык баҕарар музейнай педагогика улахан суолталаах эбит дии санаатым. Бастакытынан, бу оҕо оҕо аһаастан көрө, өйдөөн көрө үөрэнэллэр, харыстыы үөрэнэллэр. Урукку диэн баар, билиҥҥи диэн хайдаҕый диэн тэннии үөрэнэллэр. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.